Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten pour sa Mardi le 12 Zen. Nou demar sa bilten avek bann gran tit. An vi lenplikasyon legal bann later ki madanm ansyen Prezidan Sarah René in aste avek gouvernman i dan lanmen Attorney Zeneral. Se Minis Labita, Lenfrastriktir e Transpor lo Later ki'n dir sa dan Lasanble Nasyonal bomaten. Manm Lasanble Nasyonal in osi dir ki zot satisfe ki gouvernman in tonm dakor pour revwar pri tiket Air Seychelles pour bann vol domestik. Bann manm piblik in ganny sans aprann plis lo kwa ki Labank Santral i kapab fer e kwa ki i pa kapab fer dan en deba ouver ki'n fer yer. Madagaskar, nouvo Premye Minis in form son nouvo gouvernman linite nasyonal e Prezidan Ameriken e dirizan Nor Kore in dir ki en nouvo sapit dan relasyon zot de in komanse. Nou al lo bann detay aprezan. An vi lenplikasyon legal bann later ki madanm ansyen Prezidan Sarah René in aste avek gouvernman i dan lanmen Attorney Zeneral. Me bann later ki gouvernman ti'n pas bay avek li, sa i annan later ki pankor devlope, sa i pou rann gouvernman. Se Minis Labita, Lenfrastriktir e Transpor lo Later, Pamela Charlette, ki'n dir sa dan Lasanble Nasyonal bomaten. Sa ti pandan ki i ti pe reponn en kestyon dirzans ki ti'n poze par dirizan lopozisyon lo sa size. Kestyon ki dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Wavel Ramkalawan, ti demann Minis Charlette, i ki swivan bann levidans ki sa ki'n dekrir konman sokan dan Lasanble Nasyonal resaman konsernan lakantite later Leta ki Madanm René e son lakonpannyen in gannyen, ki aksyon imedya ki gouvernman pe pran pour repran sa bann later ki pa ankor devlope? Spesifikman pour Sarah René, bann later ki lo freehold, sa se Attorney Zeneral ki pe handle, akoz prenon kont tou bann legal issues ki antre ladan, sa Attorney Zeneral ki pe handle. Regarding bann later ki lo lease, sa bann later, nou'n deza annan en konversasyon avek Madanm René. Ti napa dan sa bann letan bann development covenant parey nou dir, ki ti pou enpoz li pour li devlop sa bann later. Me nou'n osi annan, parey mon'n dir, konversasyon ek li kot i annan later ki i pou rann avek gouvernman. E i annan ki bann ki ti annan bann proze ki i ti pe demann en pe letan pour li ale e fer sa bann proze. Sa i tou depan lo lagreman ki ti annan dan son lease. Msye Ramkalawan ti osi demande ki gouvernman pe fer pour idantifye lezot bout later ki lezot endividi in gannyen dan menm fason. Madanm Charlette ti fer resorti ki son minister i rekonnet ki plizyer endividi in ganny plis ki en kare later avek gouvernman dan lepase. I dir ki akoz dan lepase ti napa bokou dimoun oubyen antreprener ki ti pare pour pran sa bann later pour devlope, e gouvernman a en serten pwen ti bezwen dan en fason ou en lot ankouraz dimoun pour envestir dan bann biznes. Minis Charlette i fer resorti ki sa pratik ti enn ki ti fer avek en lespri ouver dan labsans bann kad e polisi apropriye pour distribisyon later pour biznes sa lepok. Pour adres alokasyon later pour biznes komersyal, nou minister pe deza travay lo en polisi apropriye. Nou minister i deza anbark lo en legzersis pour konekte avek sa bann devloper depi Me 2017 pour vwar akoz zot pa pe devlope. Par egzanp, bann lokater ki lo Ile du Port ek Perseverance in fini ganny kontakte. Ile du Port, par egzanp, ti annan 35 lease, Perseverance ti annan 202 lease. Zot ava dakor avek mwan ki i responsabilite gouvernman pour resevwar bann repons, ekout sa bann devloper e alafen desid lo meyer fason pour adres sa sitiasyon, tout an prenon kont bann provizyon egzistan dan zot lagreman. Kominikasyon ti ganny anvoye an Me lannen pase e ti donn sa bann endividi ek lakonpannyen 14 zour pour zot fer zot reprezantasyon e pour les nou minister konnen si zot ankor enterese ou non pour devlop sa bann later. Eski Minis i kapab dir avek nou, be si gouvernman li menm li, i pa pou pran en desizyon serye pour repran sa bann later, parski deza sa madanm dan sa morso la kot nou pe koze, i deza annan plizyer kare ki'n devlope la kot Airtel i ete. Nou konsyan ki sa madanm in ganny bokou later. E nou pa, nou dan minister ki mannyer nou pe operate, nou'n fer sa legzersis pour nou war tou dimoun, pa zis Madanm René, akoz nou konsyan ki annan ankor en kantite dimoun lo lalis ki dan sa sitiasyon. E nou, nou ti anvi fer sa legzersis la ki nou'n fini la, avan Zen, ki ti nou deadline. Prezan ki nou pou ale, nou pou al ekrir zot pour dir zot ki desizyon ki nou'n pran ler nou'n fer nou konsiltasyon entern. Nou annan nou apepre 338 lis e 338 endividi ek lakonpannyen mix ki nou pou bezwen fer sa legzersis avek. So, mon pa anvi dan sa Lasanble pour mwan dir nou pe al target Madanm René akoz in dan newspaper. Nou bezwen pran konsyans ki parey Konstitisyon, tou dimoun i annan son drwa pour li aste later oubyen ganny later avek gouvernman. Dapre Minis Charlette, premye faz sa legzersis in fini konplete e son minister in fini resevwar larepons sorti kot bann endividi e lakonpannyen. Apre konsiltasyon entern, son minister in konmans pran desizyon lo sa bann devloper. Lasanble Nasyonal in aprouv bidze siplemanter pour 2018, sa apre ki zot in dir ki zot satisfe ki gouvernman in tonm dakor pour revwar pri tiket Air Seychelles pour bann vol domestik. Tiket ant Mahé ek Praslin i aprezan 550 roupi si kliyan i aste tiket avan lavey ki zot pe vwayaze. Si zot aste tiket lavey ou menm zour ki zot pe vwayaze, tiket pou kout 650 roupi. Air Seychelles ti'n anonse resaman ki son pri tiket domestik ti pou ant 550 a 2365 roupi, depandan si pasaze ti boukte son tiket boner ou non. Dan Lasanble semenn pase, dan deba lo bidze siplemanter pour sa lannen, ti annan demann pour finansman adisyonnel pour Air Seychelles. Konman kondisyon pour aprouv sa bidze, Lasanble ti demande ki gouvernman i donn son langazman pour ki pri tiket domestik i ganny revwar. Zot ti osi demande ki bann minis responsab i vin dan Lasanble pour donn leksplikasyon lo plizyer pwen, par egzanp, profi ek pert ki Air Seychelles in fer pandan sa detrwa dernyen lannen e bann fakter ki afekte son loperasyon. Lo konmansman sesyon Lasanble bomaten, minis responsab pour lavyasyon sivil, Didier Doglé, ti dir ki pri tiket domestik pou aprezan 550 a 650 roupi, depandan si pasaze i aste tiket boner, konpare avek si zot aste tiket lavey ou menm zour ki zot pe pran zot vol. Air Seychelles pe propoze ki bann rezidan a kapab aste zot tiket 550 roupi si zot aste zot tiket avan en zour ki zot pou vwayaze. Si zot aste zot tiket en zour avan ouswa menm zour ki zot pe vwayaze, zot pou bezwen pey tiket a son vre pri ki 650 roupi. Pour bann dimoun aze ki annan 63 an e plis, ki bann pansyoner, zot pou kontinyen pey 380 roupi e gouvernman pou pey ladiferans ki 162 roupi parey in toultan fer. Toudswit apre, Lasanble ti al dan staz komite e la dirizan lopozisyon ti donn son sipor desizyon gouvernman pour revwar pri tiket domestik. Mon plis ki sir ki tou bann rezidan Praslin ki pe, Praslin, La Digue e Mahé, ki pe ekout nou, zot pou satisfe ki pou dir in annan en konsiderasyon ki ava permet zot pour pey en tiket pli bon marse ki sa ki zot ti pe propoze. Alor, lo nou par, nou welcome sa deklarasyon ki minis in fer. Bokou manm ti enterveni apre sa, zot ti lev bann pwen an relasyon avek sa prosedir pour Air Seychelles koup son bann kou loperasyon. Ti annan demann pour gouvernman Sesel, ki annan plis par dan Air Seychelles, pour annan plis kontrol lo desizyon ki ganny pran. Bokou keksoz ki pe ganny fer Abu Dhabi, i bezwen ganny fin fer Sesel. E sa osi nou pe antreprann. I annan lezot keksoz, nou'n dir taler, crew rostering ki ganny fer kot Abu Dhabi, i pou ganny fer Sesel. I annan sa bann travay GDS osi ki nou pe sanze. I annan en bon pe landrwa kot nou'n deza war en pe bann cost cutting ki nou ti dir pou fer, pou fer sa kontra less onerous, si ou le, pe ganny fer. Alafen sesyon apremidi, Lasanble Nasyonal ti aprouv bidze siplemanter pour en sonm en pti pe plis ki 218.8 milyon roupi. Okenn manm ki kont? Sef Egzekitif Lazans Transpor lo Later i dir i dan zot plan pour repar bann semen lo Praslin, me en mank kominikasyon ant sa lazans avek bann drayver lo sa zil in fer ki resaman serten motoris lo Praslin ti fer en protestasyon. Msye Parinda Herath ti pe koz apre en rankont ki Minister pour Labita, Later, Lenfrastriktir e Transpor lo Later ti'n organize pour diskit kondisyon semen e eksplik zot plan pour repar semen a lavenir lo Praslin. Sa rankont ki ti deroul dan sant kominoter Baie Ste Anne ti ganny fer swivan en protestasyon ki bann drayver ti'n organize resaman lo semen Côte d'Or pour montre zot lakoler akoz move kondisyon semen. Alors, pwen for sa diskisyon dirize par Minis pour Labita, Later, Lenfrastriktir e Transpor lo Later, Pamela Charlette, ti lo kondisyon semen, parking, mank lalimyer, mank crash barriers, e akoz in annan serten retar lo bann proze semen an zeneral pour sa zil. Plizyer o zofisye sorti dan sa menm minister ti asiste, parmi le de manm elekte dan Lasanble Nasyonal pour Praslin, Wavel Woodcock e Churchill Gill, administrater le de distrik, Grand Anse e Baie Ste Anne, e en zabitan Praslin ki ti inisye sa protestasyon, Jean John Vol. E Sef Egzekitif Lazans Transpor lo Later, Parinda Herath, ti prezan. Eski nou bezwen esper bann dimoun proteste, mont lo televizyon, pour nou war meeting ganny fer, koltar konmans ganny mete Amitie? Absoliman non. Me selman nou, nou deza annan en plan travay ki nou travay lo la. E malerezman, ok, sa ki'n arive se petet en mankman dan kominikasyon. Nou osi nou annan en plan parey ki nou travay lo la e osi nou pou kontinyen travay lo la pour sa lannen. E sa meeting ki nou'n fer, nou'n ganny sans pour nou eksplik en pti pe tou dimoun ki'n attend kisisa, ki nou plan, ki nou'n deza fer up to now e kwa ki nou pe fer ziska end of this year, pour nou kapab amelyor en pe sitiasyon lo semen. Sa semenn, nou ti obzerv bann zofisye SLTA pe met koltar lo semen Saint Joseph, Grand Anse, e en morso semen Amitie. Me de semen spesifik ki drayver i dir pa dan bon leta, i semen Consolation e Anse Possession, direksyon ver lotel Raffles. Toulede sa landrwa i deza lo nou plan pour nou met en sirfas koltar avan lannen i fini. Me selman la kot nou'n konmanse, nou dan distrik Grand Anse, e pour ankor en pe letan nou pou dan distrik Grand Anse, nou pou kontinyen fer resurfacing lo semen primer. E letan nou fini Grand Anse, nou pou bouz dan distrik Baie Ste Anne, e nou pou idantifye bann landrwa ki pli kritik pour nou resurface. E apre sa, nou pou gete semen Consolation, par egzanp, kot nou kapab pran depi Baie Ste Anne, nou kapab desann pour ariv Grand Anse. I annan lezot proze ki SLTA pou antreprann lo Praslin anmezir ki zot pe travay lo semen primer. I deza dan nou plan, bann semen segonder, par egzanp, ki distrik avek bann MNAs in met devan nou. E sa osi, nou bezwen met li dan en progranm travay kot Praslin nou annan zis en tim ki travay pour le moman. Savedir, si nou pe travay dan en distrik oubyen lo en proze, nou bezwen fer sa proze fini pour nou kapab bouz lo lot. Msye Jean Vol, i dir i byen apresye ki mannyer diskisyon in ale e i pe ekspekte ki prezan bann lotorite ava pran aksyon. Pour sa pti peryod letan ki nou'n fer sa pti protestasyon, ozordi zot in arive fer en meeting, nou'n ganny sans zwenn tou dimoun ansanm, tou bann dimoun ki asosye ek semen Praslin, lavi Praslin, SLTA in vini, zot in reprezant zot lekor, zot in arive ozordi eksplik nou akoz kote retar i ete, nou'n ganny sans rezoud en pe problenm kote akoz retar, ki fodre fer, zot in eksplik nou en pti gin zot progranm dan lefitir, kote keksoz pe ganny fer. Mwan osi mon'n eksplik en pe, mon'n debout lo lapar tou drayver Praslin, mon kapab dir, mon'n debout en pe lo zot lapar, mon'n eksplik nou mekontantman akoz keksoz in ariv dan sa sitiasyon, e zot in eksplik pour zot, mon satisfe. Prezan i zis pour en ka nou war sa bann aksyon pe ganny deroule. Ziz Karunakaran in pas devan Lakour Konstitisyonnel ozordi pour reponn kestyon lo sarz mank respe pour Lakour. Sa i swiv en lensidan ki ti arive an Avril an kour, ler Ziz Karunakaran in ganny akize ki i pa'n byen konport li anver avoka ki ti pe reprezant biro Attorney Zeneral. Dan sa sesyon ozordi, lo sa sarz mank respe pour lakour, Ziz Karunakaran in demann en dele 6 semenn akoz in dir i bezwen esper en nouvo avoka. Labank Santral in konmans en seri deba avek piblik pour eksplik zot lo kwa ki Labank Santral i kapab fer e pa kapab fer. Sa i tonm dan kad diferan aktivite ki sa labank pe organize sa lannen pour komemor laniverser 40 an ki pou selebre le 1 Desanm. Partisipan sorti kot diferan labank, manm Lasanble, etidyan lekol biznes, reprezantan Liniversite Sesel e lezot manm piblik in ganny sans konn plis lo rol Labank Santral. Fas avek sitiasyon ekonomik dan pei, kot i annan pri benzin ki monte, pri elektrisite ek manze ki ogmante, souvandfwa dimoun i demande akoz ki Labank Santral pa enterveni. Me dan sa sesyon, bann partisipan in aprann ki pa tou keksoz ki Labank Santral i kapab kontrole. If a second company comes in, granted the market is very small here, but will that help to probably, I mean, we can actually look elsewhere to import our fuel and get better prices. We don't really get involved in terms of how they set up the prices. We have to understand that having a second competitor in the market, it does not necessarily mean that prices will go down. They will face the same constraints. They will face the issue of being a small island. They will face the same taxes. Sa i premye parmi en seri aktivite ki Labank Santral pe organize pour edik dimoun lo kwa ki zot kapab fer e kwa ki zot pa kapab fer. Sa i anliny avek laniverser 40 an ki sa lenstitisyon finansyel pou selebre le 1 Desanm. Premye Depite Gouverner Labank Santral, Msye Christophe Edmond, i dir ki annan nesesite pour edik dimoun plis lo rol Labank Santral dan lekonomi pei. Kan nou koz lo lenflasyon, pri lavi in monte, bokou dimoun pa konnen akoz. Bokou dimoun kekfwa, dan sa sitiasyon, kekfwa ki Labank Santral pe dir nou pe ser nou polisi moneter, ki nou ekspekte war to lentere monte, still dimoun i santi ki akoz Central Bank pe fer sa. Zot pa pe realize se ki endirekteman i pou annan en lenpak lo pri lavi. So, ki nou kapab fer, nou bi se ki pou stabiliz pri lavi. Me selman nou pa kapab ale fer desann pri komodite dan pei. Me selman nou kapab servi bann lezot mwayen, bann lezot fakter ki tous pri lavi, parey nou koze boner, bokou lenportasyon i antre dan pei. Dan lepase, bokou loan ki ganny pran i pour konsomasyon. E konsomasyon, savedir dimoun i enport plis keksoz, i demann plis keksoz, e sa i met presyon lo to lesanz. E ler to lesanz i monte, lenportasyon i vin pli ser, pri lavi i monte. Dapre Biro Statistik Nasyonal, an Me lannen pase, lenflasyon ti 3.18%. E an Me sa lannen, lenflasyon ti 3.59%. I annan plizyer fakter ki kontribye pour fer sa. Par egzanp, pri komodite, parey karbiran lo marse enternasyonal, e osi logmantasyon dan saler isi. Parey nou ekspekte osi, ler an Zen la, sa personal income tax pou vini. Dimoun pou ganny plis larzan. Dimoun pou depanse. Vedir ler ou depanse, ou met plis presyon lo pri, ou met plis presyon lo demann, plis presyon lo lenportasyon. So nou pou ekspekte kekfwa in the coming months, lenflasyon i kapab mont ankor. E Central Bank, nou bi se ki pou fer sir ki mannyer nou kapab reazir. Savedir, nou bezwen, me most probably nou pou kontinyen tighten nou monetary policy. Savedir fer li sere, ki nou kapab kontrol en pe sa pri ki pe monte. Savedir nou bezwen asire ki pri stab. Servis ki nou kapab. Svetlana Ernesta i enn bann partisipan ki ti'n montre lentere pour konnen mannyer keksoz i fonksyonnen. I annan keksoz mon konpran pli byen, i annan keksoz ki still i pa ankor kler akoz mon realize petet Labank Santral i limite konpare avek bokou rol ki nou ti krwar i annan, nou ti krwar i son responsabilite. Par egzanp, annan full kontrol lo roupi. Ya. E mon ti panse petet ler Labank Santral i donn gouvernman konsey, zot pran, be i pa neseser ki i bezwen, like, pran konsey. E mon realize osi pour dir ki Seselwa i annan gran kontrol lo lenflasyon avek konsomasyon ek tou lezot keksoz ankor. So, ya. Tou le mwan, pou annan diferan aktivite avek bi kontinyen edik dimoun lo rol Labank Santral. De eksper mous dimyel sorti La Réunion i isi pour edik dimoun lo danze Varroa, en lespes ki pe menas legzistans mous dimyel. Sesel i parmi zis en kenzenn pei atraver lemonn ki pa ankor ganny afekte avek Varroa. Sa de eksper in osi pas lo bann laferm mous dimyel isi pour fer tes ki'n konfirmen ki napa Varroa Sesel. Kot landrwa ki Msye Paul Perriol i gard bann mous dimyel Takamaka. La, sa de eksper dan lelevaz mous dimyel sorti La Réunion i fer tes lo bann mous dimyel ki Msye Periol i sonnyen. Sa lapoud blan ki zot servi pour fer sa tes i icing sugar, en kalite disik ki souvan servi pour fer lakrenm gato avek. Sa disik i zenn bann mous dimyel ki fer ki zot frot zot lapat avek zot lekor pour esey tir sa lapoud lo zot. La, si zot annan varroa, en pti bebet dan fanmir karapat ki sis disan bann mous dimyel e touy zot, sa varroa pou tonm dan sa disik. Erezman, tes lo bann mous dimyel Msye Periol i negativ. Savedir en konfirmasyon ki zot napa varroa. Msye Periol i soulaze avek sa rezilta, toudmenm i reste konsernen. Si varroa i ariv Sesel, i pa en bon zafer akoz nou bezwen fer tretman toultan, pa inikman pour 6 mwan, nou bezwen fer tou lannen, sak lannen. Ou bezwen met pestisid lo la toultan, ou pli kapab fer honey bio, akoz i pli organik, ou bezwen fer tretman tou le lannen. Lefet ki varroa pe propaze atraver lemonn pa pe fer enkyet zis bann prodikter dimyel. Komite syantifik an zeneral i konsernen akoz san mous dimyel, fler en kantite plant pa pou ganny nwe, zot pa pou prodwi fri ek lagrenn, e sa i vedir zot pa pou kapab reprodwir. Me eski sa de eksper i krwar ki Sesel i ase prepare pour evite ki varroa i antre, ou menm evite ki i propaze si zanmen i antre Sesel? Il faut que les apiculteurs et les autorités travaillent main dans la main pour protéger l'île. Actuellement, d'après ce qu'on a vu, hein, les éléments qu'on a eus, hein, malheureusement, hein, vous n'êtes pas prêts. Alors nous, nous pensions être prêts. Nous avons travaillé pendant 10 ans, hein. Nous avons voulu créer un statut indemne de varroa. On a fait des réunions d'information des apiculteurs. Malgré tout, varroa est arrivé. Sa de eksper Renyonnen in zwenn avek bann dimoun dan biznes gard mous dimyel pour edik zot lo danze varroa e bann metod prevansyon pour redwir risk ki i antre Sesel. Lazans Lagrikiltir Sesel i dir ki annan tretman pour varroa, me menm avek tretman, zot pa pou kapab elimin sa pes. Nou bezwen servi kemikal, pestisid pour protez nou bann lesen. E once ki nou konmans met, nou met pestisid ladan, nou kalite dimyel pou desann, son valer pou desann. Wa? E dezyenmman, i annan keksoz vreman enportan, varroa mite li menm nou pa kapab elimin li konpletman. Oke? Ou kapab kontrol son popilasyon. Pli ale, varroa pe koste pli pre avek Sesel. An 2010, i ti ariv Madagaskar. An 2014, i ti ganny detekte Moris, kot plis ki 90% bann mous dimyel ti ganny afekte. Lannen pase, i ti konmans afekte bann mous dimyel La Réunion. Dan Losean Endyen, zis Sesel ek Komor ki pa ankor ganny afekte avek sa pes. Dimoun ki vwayaze pa merit anmenn keksoz an kasyet, par egzanp plant, mous dimyel li menm, e bann lekipman dezyenm men ki servi pour sonny mous dimyel. Dan ka Msye Paul Periol, ki dan biznes lelevaz mous dimyel, i reste konsernen e i pe priye ki sa pes pa atak son bann mous dimyel. Organizater konkour kiliner pe envit bann chef Seselwa pour vin partisip dan konpetisyon sa lannen, en konpetisyon ki kapab ed zot progrese dan zot karyer. Konpetisyon kiliner pou fer depi le 24 ziska le 26 Zilyet. Ariel Morel, aze 26 an, ti sorti ganyan dan konpetisyon kiliner lannen pase avek pla antre e osi an 2013 pour son pla prensipal. Son premye konpetisyon i ti pe konteste kont bann dimoun ki bokou pli aze e eksperyanse ki li. Sa i montre ki lezot zenn osi i annan potansyel pour fer byen si zot sey zot sans. Benefis i boost up en pe ou moral, ou menm ou konman en kwizinyen, pour bouz pli devan, pour lankourazman. Apre, i en plezir ler ou dan lakwizin avek tou sa lot kat lezot chef. Konmsi, like, kanmenm ou pa gannyen, zis sa partisipasyon i vreman, vreman enportan. Mon pou partisip ankor, akoz mon kapab dir i mank mwan enn dan mon koleksyon, i mank mwan deser, so mon pou target for sa lannen, e mon krwar sa lannen, wi, mon dernyen partisipasyon. Lakwizin en louvraz kot you never stop learning, ou aprann toulezour, toulezour ou aprann nouvo keksoz. So, toultan mon ankouraz manrmay pour partisipe, pa per, leksperyans i enportan. Ou pa swiv premye, selman leksperyans i enportan. Sa lannen i a fer 8yenm edisyon konpetisyon kiliner. Sa konpetisyon pou fer le 24, 25 ek 26 Zilyet, kot restoran La Plage Beau Vallon. staz final pou fer kot Lakademi Tourizm, le 4, 5 ek 6 Septanm. Se ISPC ek Lakademi Tourizm ki organiz sa konpetisyon. Sef Egzekitif ISPC, Msye Alfred Fourcroy, i dir ki pou napa limit lakantite partisipan. Pour chaque compétition, il y a des qualifications. Qualification, c'est un questionnaire de 40 questions et 10 produits à déguster. Et de ces qualifications, il y a cinq finalistes par catégorie, entrée, plat, dessert, qui, eux, se retrouveront en finale à la STA les 4, 5 et 6 septembre, en présence du chef Lionel Rigolet, président du jury, et des autres membres du jury pour cuisiner live leur recette et la présenter au jury. Pou annan plizyer pri pour bann ganyan sa konpetisyon, tel ki larzan, tiket avyon, e menm bann organizater pe get dan posibilite pour ganyan sak kategori, antre, pla prensipal e deser, al partisip dan konkour Loiseau kot lotel Constance Maurice. Bann pri pe ganny ofer par lakonpannyen telekom Cable and Wireless. Msye Fourcroy ti osi prezant Direkter Lakademi Tourizm, Msye Flavien Joubert, en sek 107 100 roupi, larzan ki ti ranmase dan dernyen dinen gala ki ti fer an Fevriye sa lannen avek partisipasyon bann ganyan konkour kiliner 2017. Msye Joubert pa'n dir ki STA pou fer avek sa larzan, me i dir ki Lakademi Tourizm i ankouraz bann zenn pour pran par dan sa konpetisyon. Wi, i annan bokou bann etidyan, me selman parey Msye Fourcroy fek dir, se leksperyans ki konte. Alor, ou konpran, ou annan ou de tim. Ou annan ou sa tim ki vreman annan lasazes avek bokou leksperyans. Apre ou annan sa tim ki fek kit lekol oubyen ankor pe lekol e i ankor en pti pe per. E dan en konpetisyon, ou menm ou konnen, se la parfetman ki enportan. It's got to be parfait. Konpran? So, finalman, nou pe ankouraz bann etidyan pour pa per. Dapre Msye Joubert, i annan 10 an depi ki ISPC pe korpere avek STA e Cable and Wireless 8 an. Sa de lakonpannyen in ede finans konpetisyon kiliner depi ki ti komanse 8 an pase. Vwala, se avek sa ki nou ariv a lafen sa bilten nouvel pour ozordi. Nou remersi zot pour zot latansyon.